Estamos en un nuevo video para este canal y como vieron vamos a estar jugando 99 noches con el tío. Y elegí la clase de leñador. ¿Para qué? Pues no sé. Entonces vamos a tratar de sobrevivir solas. Solitas. Mi primer plan es, ¿cómo se dice? Coger toda la madera y ponerla ya así de una para que esté hasta nivel no sé. Primero vamos a leñar a todos los árboles. A talar. Entonces vamos primero a empezar a leñar. Sé que no puedo estar casi todo el tiempo así leñando, pero creo que ya mismo es de noche y vamos a coger todo lo que podamos y tenemos que ya tener. Ok, se ha expandido el juego y vamos a intentar buscar la pata de conejo. Ay, ni me la dio, pero igual me sirve para comida. Y ahora vamos a intentar con esto. Sí, este me dio el pie de conejo. Entonces lo voy a poner acá. Y voy a seguir leñando. Ay, tengo la mano. No sé. Ok, tengo esto y vamos a empezar a... Entonces vamos a coger madera. Ay, me falta muy poquito para terminar que el mapa sea más grande. Ay, tengo poca batería, pero igual. Vamos a intentar terminar. Ok, el juego se ha expandido más. Ay, pero eso, aunque esté todo oscuro, no me impedirá seguir cogiendo madera. En el próximo video voy a jugar con mi amiga. Ay, pues si fuera ciervo. Ok, entonces voy a dejarlo. Ay, no puedo. Vamos a poner esto. Ok, vamos a intentar sobrevivir completamente solas. Y si nos morimos ya es mi problema, no mío. Ay, pero... Fuchi. Oh, acá hay... Este andaba buscando. Pero tengo que dejar de correr. Ay, no puede ser que me muera. Ok. Oh. Ok. Espero que me toque algún saco bueno, please. Que me toque un saco bueno. Porfis. Ay. Otra hacha. Lo voy a dejar ahí en la por si acaso. No sé. Lo voy a igual tener. Pero no me lo puedo llevar igualmente. Acá hay otra. Puede ser que haya linternas o algo. Hay munición de revólver. Por favor, que me toque algún saco bueno. Porque tengo una lámpara. Ok. Aquí se va a ver muchas lámparas. Ok. Ay. El comerciante. Creo que voy a tener la madera más fácil. Así lo voy a... El saco bueno más fácil. A ver, vení. A ver ya, ¿dónde dejo la pata? La pata. ¿Dónde está? Me olvidó dónde la dejé. No. Se acabo de dejar tan algo.
No me acuerdo ni dónde dejé la bendita pata. Primero voy a revisar bien. Aquí estaba. Yo sí decía que seguro. El modo de la mata. Ok, entonces vamos a hacer lo que se nos el saco. Bueno, ya lo tengo, ok. Entonces también tenemos que recoger comidita, pues. ¿No? En esa casita quería ver nada allá. Entonces vamos a ver qué me da. Imagínense que me toca una hacha más grande o algo. Vamos a ver qué me toca en el cofre. Que no sé nada. O gasolina, mejor. Bueno. Ay, qué fue de bendito ruido. Ay, mamita santa. Ok, acá ya no hay nada. Acá ya recogí esto. Oye, en estas cosas sabe también cómo se dice mucho carbón o algún patrón como esto. Acá hay otro, ok. Ay, no, la policía, no. Oh, ese se me cayó. Es igual, aunque sea bueno. Desagüe. Escalero. Ay, acá hay 2 maderas, ok. Primero voy a intentar. Ay. Ok, entonces primero tengo que sacar todo. Porque no quiero hacer una gran boca como antes. Ok, primero hay que coger todo lo que sirva de carbón. Voy a coger estas. Ya, el fuego ha alcanzado más. Entonces vamos a coger lo demás para todo lo metal. Y lo demás, ¿cómo se separa la mesa de artesanía? Ya ahí. Ay. Ay. Cinematográfica. Ay. ¿Quién no? Bueno. Listo, ahora ya tenemos mucha madera y mucho metal. Vamos a mejorar la pesa. Vamos a comprar un refri. Bueno, vamos a seguir talando árboles. Ay, tengo hambre. Ay, me tengo que coger estas cositas y ponerlas aquí. Y ahora a comer. Está rico. Voy a poner este acá. Lo voy a poner por acá. Y vamos a primero intentar, como se dice, que el fuego esté máximo. Debería hacer otras cosas. Ya estamos en el día 3, ¿ok? Esta es bueno. Así, ya tengo el mapa, no me podré perder. Bueno, un día sí me perdí porque ni sabía que era el mapa. O sea, era nueva, ¿ok? Nada de burlas. Era buena, era nueva. ¿Qué significa eso? Es la actualización de Runner. Ay, ¿qué pedo? ¿Qué me pegó? No puede ser que me pegó. Es una rana. Me golpeaste, es rana mala. Entonces no me peguen. Así no las mato. Acá no hay nada. Entonces sigamos. Por acá, en estas cosas van a haber muchas cosas, ¿no? ¡Ey, lobo!
Listo. Aprovechando también llevo comida. Ahí tengo hambre. Voy a comer estas bayas. Ok, entonces vine a coger esta cosita de metal y vamos. Y venimos para acá. Y vamos a caer un poquito de metal. Ok, entonces vamos a coger todo el combustible. Todo lo que me sirve para combustible. Y ahora voy a coger como si hice toda la comida. Ahí tomé una foto por accidente. Ok, y ahora vamos a coger el metal. Ok. Ay, no. Al fin. Pues ahí no veo nada más. Voy a seguir agarrando madera. Voy a dejar de correr porque estoy cerca del juego. Este sonido muy raro y creepy. Adiviné. Ok, tengo 20, pero aún no es suficiente para mí. Voy a intentar ir a buscar más cosas, pero tengo miedo igual. Tengo mi linterna por si acaso, pero igual tengo miedo. ¿Qué es eso? No saltar. Bueno, por si acaso. Oh, ya hay más energía. Voy a correr rápido y voy a intentar. Vengan. Aquí hay más cosas. Es de día 4. Multiplicado por nada. ¿Qué te mato? ¿Qué te mato? No juega. Oh, acá hay manzanitas. Ok, algo malvado. No, la polea. Voy a tomar esto. Voy a coger más metal. Ok, entonces voy a seguir agarrando más. Ok, voy a seguir recogiendo cosas. Ya que están apareciendo un montón. No, ahí hay un campamento. Voy a intentar correr. Veo un montón de cosas. Ay, no, pero hay un lobo ahí. Tengo que tener muchísimo cuidado. Por favor, que no me mate ninguno. Tengan piedad. Oh. Voy a tomar por si acaso me estoy muriendo.
en un abrir y cerrar de ojos. Primero me voy a intentar ir para acá. Espero que no me intento. Y ahora adivinen qué voy a hacer. Corre, corre, corre. Ay, adiviné. Ay, no, mamitas, dando cuidado. Ay, tengo que tener mucho cuidado. No me quiero morir. Luego voy a volver por acá. Ay, tengo hambre. Ay, voy a comer algo en la sala. Ey, ¿qué? Ah, aquí está. Primero voy a meter todo el metal. Entonces cogemos el cargo combustible. Ay, falta más. Voy a intentar hacer todo rápido. Ya que me muero. Ok, entonces hay que tener cuidado. Tengo el kit médico por si acaso. Primero hay que ver dónde está el ciervo y dónde se va a atacar. Ahí el ciervo. Ahora sí vete. Ahora sí me tengo que intentar. Vengan. Uno, no. Uno. Ay, no. Tengo que correr. Solo ven. No. Aún estoy. Ay, mamita santa, que me muero. Ay, el primero. El último, el de atrás. Me falta. No, espérate. No. No sé qué hacer. No sé. No sé si esperar a que tenga. Aquí me maten. Ay, tengo que intentar tener cuidado. Si me muero, tendré que hacer algún reto de alguna persona. Espero que me sigan persiguiendo a mí. Ay, esos no son los cultistas, ¿verdad? ¿O es algún lobo? Ay, oh, he empezado a llover sola. ¿En serio cultistas no pueden hacer otra cosa más? Ay, mamita. Pero no comételo. Hoy no puedes hacer nada, en serio. Ay, no me imagino. ¿Quién me mató? Ay, voy a abrir la puerta. Ay, casi me muero. Creo que casi me muero. Si me muero me voy a decir la Brave. Ay, hasta un sapo gigante. ¿Por qué todos quieren conmigo? Ay, mejor ya nos vamos a estilo Brave Rock. Lo intenté, sí que lo intenté. Pero cansé. Voy a jugar mi Order Mis. Ay, justo mi amiga me andaba haciendo que juegue. No, mejor no. Voy a esperar para jugar con mi amiga.
Mientras tanto, voy a seguir jugando Roblox. Ok. ¿Qué jugamos? Mejor hasta aquí el video. Chao, gente.